letup bunyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap bunyi sengayan, nama ti engkebap bunyi sempidan. Nama tererauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya. Datai ngemai berita badas, sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Yah, tabi menyadi. Selamat betemu kitai ba program Jerita Tuai ke debai ke aku nengah channel YouTube aku iya nya channel YouTube Richard Tias Changgan. Meri terima kasih ngagai kita laban kita seruran nyukung, seruran mandung aku dalam pejalai aku ngerembai ke jaku Iban, budaya Iban, adat Iban enggau pengarap Iban. Laban enti enda kitai sapa agi, enti enda kita sapa agi meh ke nyukung aku. Nya alai menyadi, ngarapka kita terus maju, terus mega meri aaa ngasaika pengelantang ke diberi Petara ngagai kitai laban kitai ulih nyingkang ulih menchelak mata sekali da. Nya alai nitihka pesan aku ngelama tu ba ensera mega aku munyi tu. Subscribe meh channel aku laban aku deka ngemai ke macham-macham ensera enggau jerita tuai ngagai bala kita semua. Keterubah iya ba program tu ba tusun keterubah aku enggai enda madah kita. Aku meri terima kasih ngagai sida Pegari Iban Production ti betuai ke Juni Chuat laban iya udah ngemendar ke keresa bup ke dichelak sida iya dikena dipegunaka aku ba channel tu enggau pemendar ari sida iya empu. Nya alai aku ngarapka bala peninga ba program tu nadai ati limpang nadai ati ngenangi ke ninga utai ke ditusi ditujah aku laban utai tu enggau pemendar sida iya empu. Em anang aja kitai ngambi enchuri utai orang enda enggau pemendar. Tang nya nunduk aaa nunjukka penyakah. Sida iya besemekih negi nali ke jaku kitai Iban. Chukup manah bala pegari Iban Production ku madah kita. Nya alai besaup meh kitai enggau sida iya ngemaju ngemansang ke jaku kitai. Em mayuh amat produk ari pegari Iban Production ku kita. Tau dibeli kitai bup sida iya. Semua utai endang ngena jaku Iban ke chulin. Nadai endur mantah. Ah menyadi ngambika ku enda ke lama ngelimpang ke ba tusun keterubah jerita tuai kitai tu. Nyadi ke sekali tu ba jerita tuai tu aku ngemai kitai kenang ngelansa Batang Panggau Libau. Iya ke kala ditusun ke aku, disidi aku lalu kala diberi aku ngagai sida Pegari Iban Production suba ngagai bos mija besai sida iya iya nya Juni anak Chuat. Lalu kala mega dikena sida iya nyidi ba bup sida iya. Aku lalu ngepun ke tu menyadi nih. Kala kita ninga menua Panggau Libau. Endang sigi kala. Tang nadai siku kitai di baruh hari endang kala nujah kaki ngagai menua nya. Enti sema bisi mega ari mimpi nya aku enda nemu ba tiap tubuh iku kitai. Nya alai kenang ngelansa aku ba jerita tuai keterubah tu enggai enda madah kita. Menua Panggau Libau tu mayuh amat gela iya. Tang ke nombor satu endang digela orang menua Panggau Libau ke digela Lendat Dibiau Jela Isang. Munyi ke berimba bung nebang macam-macam gela ke disebut kitai. Ngagai menua tu. Endang nitihka chiri ke dipadahka orang tuai dulu ke ditampung kitai ke dudi tu. Nepia ari ku Bakih. Tang gela nya nitihka penemu, nitihka pengelandik siku-siku ke meri gela ke menua nya. Laban menua nya endang segi dikelandik kitai bansa. Laban kitai endang betenggau belalauka pengidup orang Panggau Libau. Enti agi munya laban orang kelia empai bepengarap Kristian empai bepengarap baru. Ba tusun keterubah tu aku enggai enda madah ke dulu tusut ari Gemuring Gading iya nya endang apai Keling empu. Nya alai pengada sida tu ari tusut aki Keling ke benama Telichai. jadi enggau endu dara sia. Nyadi seduai tu ku kita menyadi beranak beteresak ngada ke bala sida Gemuring Gading nya. Apai Gemuring Gading tu endang segi telichai. Indai iya endu dara sia. Lalu sapa Gemuring Gading tu ku kita? Beketu ku iya. Nyadi sekeda jerita madahka Jemuring Gading tu iya nya gila gundi sepit api. Iya endang segi ketuai bala di Panggau Libau Apai Keling empu. Nemu kita Keling? Keling ngaji ke berani mutus ati bujang berani kempang. Nya iya Keling. Pia mega apai sida Keling tu Muring Gading ku kita. Iya endang segi orang ke dipadu ke nyadi tuai sida da Panggau Libau. Iya bisi madi madi sida ke benama Retak Dai. Pebini ngambi kelita darah beranak ke Serapuh. Nemu kita sapa Serapuh menyadi. Aku enggai enda madah kita Serapuh nya kedajar puntang raga ngintu jalai pemati. Endang ari Serapuh kitai Iban nemu ngintu jalai pemati. Nya. Kenya iya bisi cherita bantang Serapuh tu ila aku nampung Serapuh tu. Bisi udah ditulis utai nya. Nyadi Serapuh tu ko kita dipadahka ba jerita Iban ke dulu. Iya dulu mai adat bebunuh suba. Em nemu kita adat bebunuh? Bekayau ah. Endang ari iya. Nya alai sida ke meli bunuh ari bansa Kantu suba ngena ngena tajau menaga ko kita nah. Nya iya ke ngepun ke semua utai tu. Ari Serapuh munyi. Nyadi madi Muring Gading ke benama Bernai Sugi bejuluk Puchung Wa Genali. Nyadi iya tu tadi beranak ke Kumpai Benai, Rarat Bernatung, Rumput Beranyut Ngakiu. Pia ku iya. Bisi mega madi Muring Gading ke benama Kurung Mayang. Enggau siku da agi lalak pala ke bebini ngambi Dayang Kumang Gasing merengung beranak ke Bujang Sekuding Mupung. Nya iya sida nya menyadi. Tang bisi mega jerita tusut ke bukai. Madah ke Gemuring Ngading tu mega bepetunggal tunggal diri menyadi deh. Enggau Sang Gima. Nemu kita sapa Sang Gima? Sang Gima tu meh apai Laja. Pia mega iya betunggal enggau Senteba, apai Isa Pungga. Lalu betunggal mega enggau Sentebai, apai sida Sempurai. Nyadi Gemuring Gading tu mega bemadi ku orang enggau Ribai ke pindah ke tasik besai naban ke pengembai ubat jedian. Mega enda puas ati iya suba kita maya pindah tudah ribai tu. Iya maya nya pindah ke tasik besai naban ke nama nya reta bukai mega ke udah dibagi ngemai reta nya. Tang iya enda puas ati lebuh sida ke bebagi reta sida nya menyadi bisi aku nyebut nya lagi. Nyadi, menyadi Nyemuring Gading mega ke selalu disebut dalam ensera endang munsuh besai sida di Panggau Libau. Enda nemu enda mansa itu. Iya nya apai Sabit Bekait. Ukai orang bukai nya ku kita. Endang diri madi enggau Gemuring Gading. Kingat ke Gemuring Gading tu apai Keling ah. Kingat kingat. Ngai ke kita ke dudi hari ila enda nemu. Bisi utai tu ditulis tang mayuh rebak dudi diatu enda entu ka macha peda aku. Sida iya ke agi bechulik ke telefon lalu ninga. Nya alai utai tu dibai ke aku ba channel YouTube aku ngambi ke kita nyamai mudah lantang kita ka nemu utai tu. Apai Sabit bekait tu ku kita. Pindai suba. Sepengudah sida ke bebagi kereta ngagai langit mit kin ke nabit naban kerarit baku beketan. Nya meh pemindah iya mega bisi madah kediri enda puas ati ku kita. Nama kebuah enda puas ati. Laban maya sida bebagi kereta semua utai ke manah-manah diempu Gemuring Gading magang. Iya kati ku enda dibakih. Ga Gemuring Gading ngempu bilik tuai. Iya meh ke empu utai ke manah. Pia ku jaku nya tadi, nya alai sama bela enda puas ati ku kita iya lalu mindah. Mindah pai sabi bekait mulai ke diri empu ke langit kin. Nya alai kenang sida tu ila bisi deka kenang aku ba serak ke dudi agi laban diatu aku semina ngenang ngelansa Batang Panggau Libau. Enti kita ngiga ba blogspot mayuh nya ke udah ditulis aku tang mayuh diambi bala blog-blog bukai tauka ba Facebook nadai dengkah nama aku utai tu. Nya utai ke nyadi penanggul. Huh? Mayuh sida ke ngambi-ngambi nya. Uji enti nunda ke penulis asal orang ke ngempu nya engkah nama iya dia. Nya nya iya. Nya tu beambi ulih ari utai ke dikereja orang. Lama aku udah ngaga tu ku kita. Pen dikena kami ba Pegari Iban Production maya tu suba. Tang ba bala ke bambi ulih tu tadi nadai iya ngira nya. Tang aku enda nyalah kita enda laban kita mega udah nyambung utai tu ngambika ditemu orang bukai. Semina siti aja aku enda nyamai ati laban utai tu enda ditulis sapa orang ke ngiga sidi tu dulu agi pun ditu. Baka nya ku iya menyadi. Nya alai kenang menua Panggau Libau tu. Udah lama dah digaga aku. Disidi meh. Lalu aku neruska agi bakih au. Huh, ukai nganu, nemu nyuh nganu orang. Tang segi amat. Bila keresa kitai tu dikena orang, nama kitai nadai dengkak. Nya alai bala ke diau di menua Panggau Libau selalu kena pansa jerita enggau ensera munyi tu menyadi. Gemuring Gading, apai sida Keling ti bebini, Jadi enggau Laing. Aku ingat ke nya, bini Jemuring Gading nama iya Laing. Indai sida Keling. Lalu beranak ke sida tu iya nya Keling. Manuk biring sempidan narang, Keling aji berani tau serang. Pama Keling nya ko kita. Tang ila kitai ngenang Keling. Empai aku ka ngenang nya diatu. Keling mega bisi madi iya nya endu rikuk papan pelangka enggau endu sipantang ngemayang. Nya iya. Laban bisi siku agi madi Keling ke parai lulus iya nya Kemping Padi ke disebut orang Keling Sebayan. Nya menyadi ke enda nyadi. Mayuh orang ngumbai Kemping Padi enggau Keling tu sebaka gamal menyadi. Haa nya iya. Nya alai kitai enda nemu, orang ke tuai mega enda nemu bida seduai dua nya madi. Bisi mega penemu iya ke nyebut munyi tu. Keling Panggau Libau uhh iya besapit enggau Keling Sebayan. Tau kedua iku nya orang ke sama nadai bida. Bela enda nemu orang nyebut nya. Tang semina ke temu orang. Kemping padi iya parai lulus. Kenya ku reti iya. Nyadi orang ke kala mega dipansa ensera enggau jerita iya nya Bujang Tuai Buk Begundai. Sapa Bujang Tuai tu? Enti nitih ke pansik aku ke ditanya aku ba sida ke tuai. Bujang Tuai tu kita. Iya meh ke nyadi pansut ari ubat guna besai Gemuring Gading. Sepengudah Gemuring Gading parai suba meh nya Keling agi mih. Laban apai sida Keling Gemuring Gading sakit pukung pedih perut. Huh? Iya bisi ubat iya. Ubat nya meh ke nyadi Bujang Tuai. Iya ke ngembing ngiring. Bala sida Keling menyadi. Ha, kenya ku iya nukar gemuring gading. Nyadi besai endar tanggung pengawa bujang tuai tu kita sepengudah kemarai gemuring gading nya. Iya ngembing ngiring sida Keling, sida Laja, sida Pungga, sida Sempurai. Ha, sida Bungai Menuing tu endang petunggal sida tu laban orang nya endang idup kediri empu. Iya minching ngembing nya. Laban Gemuring Gading enda lama begulai enggau sida tu madi. Enda entu gayu Gemuring Gading tu. Kenya ku iya. Tang orang Panggau Libau ke endang besai amat tama dalam ensera enggau jerita kitai ukai orang bukai. Iya nya Keling Gerasi Nading, Bujang Berani Kempang. Mayuh orang ngumbai Keling tu orang ke sigat gamal. Nya. Kitai sama enda kala meda iya idup nyata nyengenda. Aku enggai enda madah kita ditu. Enti nitihka pansik, nadai siti gamal mua Keling ke ulih disebut orang endur manding. Aku ingat ke jaku ku nya menyadi. Laban enti nunda ke jaku Melayu, identiti Keling tu iya enda bemua ke nyata lalu bekenya. Nama kebuah? Laban iya nemu nyaru diri empu. Iya nadai siti identiti madahka iya beketu, gamal iya beketu, gamal iya bekenya, tubuh iya beketu, tubuh iya bekenya. Nadai. Laban pengidup Keling, pendiau Keling tu tadi kini-kini penunga iya, iya segi nyaru. Enda ditemu nuan nya iya. Semina orang ke dalam mimpi mega aja kala dipadahka, Aku tu Keling. Tang orang ke dalam mimpi mega mua meda kadang-kadang meda gambar enda lurus. Ha baka nya ku iya menyadi. Tang dalam pengingat kitai Iban, pendiau kitai Iban, kitai endang sigi madahka nama orang Keling tu iya sigi sigat. Iya sigi endang orang ke manah mua dipeda kitai. Enda ulih sebut kitai ka pengering iya ba ensumbar iya endang udah bejuluk Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya alai aku enggai enda madah kita ninga. Taja pan iya Keling tu ngembuan ati ke manah tang iya kempang. Tang siti pengempang iya taja pan iya kempang ke madah kita, iya enda sengapa. Enti nyema iya ngayau iya mulau, minta pemendar iya dulu madah bepadah Keling. Aa baka nya iya enti kami nempa ensera nempa jerita ke bisi kait enggau Keling. Iya ukai ngayau ngapa mulau ngapa sengapa pia aja laban iya bebasa ke adat orang Keling tu. Enda iya enggau orang kayau-kayau anak ngapa. Ba pengarap enggau budaya kitai Iban Keling tu orang munyi ku jaku nya orang ke endang tinggi derjat iya. Iya mayuh nulung iya mayuh ngarung orang. Nya alai ajar iya ku kita enti sapa orang ke ngelaban ajar iya ke diberi iya utai ke diberi iya pengaruh gembar tubuh enti salah guna segi makai tubuh iya empu. Laban bisi penti pemali ubat diberi keling semua utai nya. Pia ko peninga. Ukai ke betul ngaku tu, ukai ku 100% madah ngaku tu betul. Tang tu ari pansik, ari utai ditanya. Ukai ari aku empu tubuh aku tu empu. Pia iya. Nyadi keling tu ku kita, sepengudah apai iya mati, parai dipukung pedih perut, iya nukar apai iya suba dipadu ke sida iya serumah. Nyadi ketuai orang di Batang Panggau Libau maya nya. Nyadi Keling Gerasi Nading tu bebini jadi enggau Kumang tau ke bali nama ke disebut orang Dara Inya Dara Lenta. Nya mah penama Kumang. Lalu iya bisi siku mega madi ke dikumbai orang Kumang Lenggang Sebayan. Lalu Kumang Lenggang Sebayan tu ku kita pen mega jadi enggau menyadi sida Keling ke parai lulus iya nya Kemping Padi. Nya alai anang kita saru Kumang Panggau Libau enda sama enggau Kumang Linggang Sebayan. Keling Panggau Libau enda sama enggau Keling Sebayan. Tang sida tu bediri menyadi. Ha pia iya. Huh macham ninga anang pedih pala kita. Huh ti kita pedih pala ulang baru dinga baru. Kai nyamai-nyamai nyebut tu ku kita. Tang aku enggai nyadi enda bekunsi ku utai tu ngambi kita ninga. Ngarap ke macha sigi enda orang macha tu. Nya alai ditu aku bekunsi ke iya. Nyadi Kumang tu kita iya jelai rita ketegal pemajik lalu pemandai iya nengkebang macham pengawa. Tang mayuh orang nyebut Kumang tu iya sigi orang Panggau. Betul. Sepengudah iya jadi enggau Keling iya sigi orang Panggau laban iya nguai jadi enggau Keling. Tang ke asal ke bendar Kumang tu iya nya orang ari Gelong. Em Gelong Batu Nakung Nyingit Nyingung Nyamban Rabang. Nya meh menua Kumang tu ke bendar. Nya alai, bisi mega ba ensera enggau jerita ke mansa orang bukai iya nya Empa Jawa Setangga Tali, Bujang Sempiang Padi. Mayuh ah sida kemping padi. Macham-macham sida tu. Sida Bungai Nuing mega bisi dipansa ba ensera enggau jerita tuai. Manuk biring ke disabung mali lenyang. Nya iya. Endang segi manuk sabung keling empu. Oi bungai nuing kita nya ke ngembuan ngeli lancham nya. Jampat ringan orang menua jampat kudi. Nipau pending. Nya bungai nuing ai kita enda nemu. Tang iya jelai rita. Ketegal iya mayuh nulung pugu berani bebatak kayau kelia. Mayuh orang tulung Bungai Nuing. Nya manah Bungai Nuing. Ha nya alai enti kita tetemu ke orang ke tulung Bungai Nuing anang ne nundi iya sengapa kita menyadi. Parai kita dendit palung ke orang. Hmm nya nya iya. Kingat ke nya. Pia mega orang ke selalu pansa jerita enggau ensera Laja lau mua penyampu leka penyampu leka balang berang Laja sigat serangkap panau jarang Laja batik kelandik kaban dayang Laja tu anak Sang Gima endang segi petunggal Keling empu Laja mega sigat ku orang enda entu jauh penyigat iya ari Keling. Kadang-kadang nadai endu sidai nyema ke penyigat Laja enggau Keling. Nya alai bisi orang madah Laja meh keterubah orang tetemu ke Kumang. Ha, ku madah kita. Tang Kumang laban iya bulih mimpi, semina Keling Gerasi Nading aja ke ulih jadi enggau iya ba pengidup iya. Dalam iya bisi ati ka ke Laja, pia mega dalam bisi ati Laja ka ke Kumang, bisi batas iya. Laban endang udah adat. Endang udah peturun ti enda nadai cherita orang Panggau enti Kumang enda jadi enggau Keling. Laban nya endang sigi udah asuh antu sigi baka nya Petara dulu kelia. Pia mega Pungga aaa siku tu Pungga ngipa jalai genting. Endang sigi bakih amat enggau Keling ke chukup mutu mentas ati taluk ke Keling. Iya siku ari manuk sabung orang Panggau Libau. Udah nya, sida di Panggau Libau mega nya bulan menyimbang. Serumah meh sida enggau sida Keling. Eh nya kita. Mayuh ah. Enda entu alah disebut aku ditu mangga magang. Ti disebut aku ditu apu panjai amat kenang tu. Ha. Pia nah tu dah panjai tu kita. Ha. Nya alai mayuh bukai mega ke tama ensera enggau jerita kitai. Ukai semuti bala sida nya sida sempurai endang segi masuk magang-magang tama magang-magang. Semua orang ke ba Panggau Panggau Libau sida sida apai Jais ooh mayuh. Enti ditusun ka aku ditu enti ditambah ka aku ditu huh bejam-jam iya menyadi. Tang aku semina nusun ke utai orang ke selalu didinga kitai nya kena tau enda. Laban udah tu udah tusun tu tusun kedua kitai berengkah enggau jerita tuai ke bukai. Haa. Utai kena tau enda nya dulu depadah kena ke deh. Setuju deh bakih? Hmm. Haa terima kasih peninga nya meh pengujung ba kenang keterubah jerita tuai kitai. Ngarap ke kitai ulih begulai baru ba tusun kedua. Jerita tuai kitai enggau jerita ke bukai. Terima kasih menyadi ngarap ke kita terus nyukung channel aku tu. Subscribe menyadi padah ngagai bala bukai. Terima kasih.